Күндү истээччилэр, бу мин саҥа Сонто оскуолатын иһинэн баар оскуола музейын куруһуок салайааччытынан үлэлии сылдьабын. Аатым Мария Семеновна диэн. Мин эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын бу музейбыт туһунан. Биһи музейбыт 60 сыллартан үлэлиир, тохтуу-тохтуу. Ону бу сурукка-бичиккэ киирбитинэн бастакы бу музейы тэрийбит, экспонаттарынан байыппыт, сурукка-бичиккэ киллэрбит киһитинэн биһиги учууталбыт Егор Петрович Горохов эбит. Кини биһиэхэҕэ 1964-5 үөрэх дьылыгар Кэлэн үлэтин саҕалаабыт история уонна география учууталынан дьоҕус сыллартан кини кыралаан бу экспонаттары хомуйан, оччотооҕу мас оскуолалаах этибит. Дьоҕу мас оскуола иһигэр музей хоһун булан, онно музейын олохтоон барбыт. Биһи киниттэн саҕалыыбыт. Онтон дьэ Ол кэнниттэн мин үгүс сыл ааспыт, онно бу музейга үлэлээбиттэр Анна Терентьевна Кузьмина, Матрена Ивановна Пытырова, Семен Семенович Рязанскай, Семен Спиридонович Капитонов, Ванина Ивановна Захарова уонна бу кэлин мин үлэлии сылдьабын. Бу музейбын билиһиннэрдэххинэ музейбын Түөрт отделтан турар диэн бэйэм толкуйдаан маннык сааһылаатым, наардааммын. Бу эһиги билигин мин кэпсии турарым бу этнографический отдел. Бу манна биһиги төрүт өбүгэлэрбит, эбэлэрбит, эһэлэрбит, хос эбэлэрбит, эһэлэрбит тутта сылдьыбыт маллара-саллара турар. Уонна биир отделбытыгар палеонтологический отдел диэн ааттаатыбыт. Ол онно былыр үйэҕэ биһи иһиппитигэр үөскүү сылдьыбыт улахан кыыллар, мамоннар, бизоннар, носорог уҥуохтарын булбуттарын аҕалан манна биһиэхэ биэрбиттэрэ. Ол онто аҕаланна. Ол 60 сылларга Владимиров Данилов диэн оскуола үөрэнээччилэрэ Чакыр сириттэн булан аҕалбыттар, онтон ыла ол биһиэхэ баар, ол уҥуохтар. Онтон быйыл биһиэхэҕэ туттарда биһи биир Нэһилиэкпит олохтооҕо Петр Арылахов хаттыгыттан эмиэ биһи барыллаан этэрбитинэн мааман уҥуохтара быһыылаахтар уонна кини туттарда өссө быһаҕас анараа өттүттэн көстүбүт Харыйа Хонноҕо диэн сиртэн туох былыргы оҕус ойоҕоһун уҥуоҕун аҕалан туттарда. Онон бу кэнники кэмнэргэ кыралаан экспонаттар син киирэн байыталлар. Маны таһынан биир отделбытын историческай отдел диэн ааттаатыбыт. Онно киирэр биһиги нэһилиэкпит историятыттан сэмэй эмиэ кэпсээннэр Уонна биир арыый элбэх экспонаттаах, материаллардаах краеведческэй отдел, ол онно биһиги оскуолабыт историятыттан оскуола выпускниктарын, ситиһиилээх выпускниктарын туһунан стендэлэр, учууталлар, үлэлээбит учууталлар тустарынан материаллар, ахтыылар ол отделбытын хаҥаталлар. Уонна ол отделга киирэр оччотооҕу Оскуола экспонаттара туттуллубут, ол курдук проигрыватель, баян, и ону көрүөххүтүн сөп. Кэнники бу музей туох оскуола оҕолорун иитиитигэр, үөрэтиитигэр туох суолталааҕый диэн ыйытыахпытын сөп. Биллэн туран, бу манна кинилэр киирэннэр былыргы историябытыттан көрөн тахсаллар, билиилэрин хаҥаталлар. Манна учууталлар киирэннэр бэйэлэрин эмиэ уруоктарыгар син сөптөөх материалы булан тутталлар. Аны оҕолор билигин популярнай буолбут арааһынай ити краеведческай уонна научнай-практическай ааҕыыларга эмиэ материал булан тахсаллар. Онон сүрдээх кинилэргэ музей көмөтө итинник диэн Мин бэлиэтиибин, бу дьоно бу оскуола музейа бэйэтэ музей-лаборатория курдук, манна ким бэйэтин наадыйбыт киһи кэлэн бэйэтэ сөптөөх материалы булуо диэн эрэнэн онно эмиэ үлэлэһэбит. Оннук да курдук, ол курдук олохтоохтортон эмиэ кэлэннэр урукку бэйэлэрин хаартыскаларын көрөн үөрэн, төттөрү хаартыскаҕа устан бараллар үөрэн-көтөн, учууталларын туһунан ахтыылары буланнар үлэлэригэр тутталлар. Уонна өссө оһуоба бэлиэтээн этиэм этэ, бу музейбыт материалларынан биһиги улууска уонна республикаҕа да биллэн эрэр улахан биллиилээх краевед Михаил Васильевич Алексеев улаханнык манна бэйэтэ үлэтигэр туһаммыта. Ол курдук кинигэлэригэр ити билигин улахан кинигэтэ Соморсун үйэлэр кирбиилэригэр диэн кинигэлэригэр ол материаллар уонна хаартыскалар мантан киирбиттэрэ элбэх. Маны таһынан бэйэтин кинигэ таһаарарыгар бу музей архыыбыттан эмиэ Старостин Спиридон Дмитриевич бэйэтин кинигэтин Соморсун диэн эмиэ кинигэ таһаарыытыгар мантан кэлэн эмиэ материал хомуйсан барбыта. Ол курдук онон биһиги биһиги музейбыт итинник нэһилиэнньэҕэ көмөлөөх, билиэн-көрүөн баҕалаах дьоннор кэлэннэр көрөннөр бэйэлэрин эмиэ билиилэрин хаҥатан бараллар. Бу балаҕан ыйын 27 күнүгэр биһи билэбит судаарыстыбаннас күнүнэн биллэриллибитэ. Дьэ бу күҥҥэ эмиэ сыһыары тутаммын бэйэм кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биһи Соморсун нэһилиэгиттэн тахсыбыт судаарыстыбаннай үлэлэргэ улахан дуоһунастарга үлэлээбит дьоннорбун. Ол дьоннор бу биһи музейбытыгар эмиэ бааллар, истиэндэҕэ оҥоһуллан кинилэргэ ананан истиэндэлэр оҥоһуллан тураллар. Онон мин биир киһини бастатан туран Рязанский Афанасий Петровиһы сырдатыахпын баҕарабын. Дьэ бу биһиги Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо. Кини ийэтинэн бу үрүйэ үрүйэни билэҕит дии, ити үрүйэҕэ үөскээбит ийэтэ Кардашевскайдар кыыстара буолар, аҕатынан оттон Чурапчы Чагыра диэн бэлиэтииллэр. Онон бу биһиги төрүт олохтоох Хоморсун киһитэ Рязанский Афанасий Петрович үтүөтүлэрин бу биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр тугу үлэлээн ааспытын мин олус кылгастык бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини бастатан туран, бу биһиги нэһилиэгэр суруксуттуу, кинээстии сылдьыбыта, кинээстии сылдьан кини Амма улууһун, оччолорго биһи бары Боотурускай улууска киирэр этим, Боотурускай улууска баар этибит. Амма улууһа диэн төрүттээбит киһитинэн буолар. Боотурускай улуустан арааран Амма улууһун төрүттээбит киһинэн бу биһиги нэһилиэкпит киһитэ Рязанский Афанасий Петрович буолар диэн тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Ол 1911 сылтан кини саҕалаан 12 сылга Бу Амма улууһа диэн, ол иннинэ олох оннук улуус суох эбит буоллаҕына, дьэ Амма улууһа диэн дьэ төрүттэнэр. Уонна онно кини бастакы кулубанан үлэтин саҕалыыр. Амма улууһун бастакы кулубата бу эмиэ биһи нэһилиэкпит киһитэ буолар эбит. Ону биһи бары өйдүөхпүтүн наада. Дьэ бу Афанасий Петрович тоҕо эмэ судаарыстыбаннаска сыһыары туттун диир буоллахпына, кини 1926 сыллаахха Саха автономнай Социалистическай Республикатыгар Сир комиссиятын наркомун холбуйааччытынан үлэлии сылдьыбыта. Билиҥҥитинэн министерство министр холбуйааччытынан сир министрин дьоно холбуйааччы курдук өйдүөхпүтүн наада. Уонна онно үлэлээбит улахан үлэтинэн мин бэлиэтиибин үлэлии сылдьан онно бу биһиги Сахабыт сирин улуустарын территорияларын араарталаан кини оҥорбут эбит. Бу холобура Амма улууһа маннык сыттын, Чурапчы манан кэлэн бу маннык сирдэни-уоттаннын диэн территорияларынан арааран оҥорбут. Дьэ ол кино оҥорбут үлэтинэн күн баччааҥҥа дылы бу улуустар оннук олорон кэллилэр. Оннук олорон экономияларын сайыннаран, бу ол хайысхатынан оннук үлэлээн-хамсаан кэллилэр. Дьэ бу биһиги Соморсун олохтооҕо бүтүн республика олоҕор-дьаһаҕар кыттыһан бу алдьархайдаах үлэни үлэлээбит туоһута ити билигин үлэлии олорор отуттан тахха Саха сирин улуустарын территориятын анааһын сурукка-бичиккэ киллэрэн, кыраныыссалаан, үөрэтэн киллэрбит өҥөлөөх эбит. Ону бэлиэтиибин. Аны туран, иккиһинэн, биһиги бу судаарыстыбаннаска эмиэ сыһыары тутан, улахан республика таһымыгар үлэлээбит киһибитинэн буолар. Бу Дмитрий Витасевич Наумов. Наумов эмиэ бу Рязанский Афанасий Петрович курдук Амма улууһун кулубатыттан саҕалаан онно кини уже кулуба буолбакка баһылык баһылыгынан буолбута. Дьэ ол кэнниттэн тыа сирин дуоһунаска өрө тахсан барар уонна кэлин Саха сирин правительствотын председателин солбуйааччытынан үлэлии сылдьыбыта. Бу биһи республикабытыгар эмиэ биир улахан дуоһунас. Ол курдук кини оччотооҕу председатель Штыров эбит буоллаҕына, кини Штыров киниттэн иккис киһи. Бу оннук улахан дуоһунаска үлэлии сылдьыбыт киһинэн. Ону мин билигин Этиэм этэ биһи Соморсун нэһилиэгин олохтоохторуттан нэһилиэгин тэн бу икки киһи улахан республиканы салайар курдук улахан дуоһунастарга үлэлии сылдьыбыттар эбит диэн бэлиэтиибин. Аны олох мин ийээ көрдөрүөхпүн баҕарабын бу биһи музейбыт саамай харыстанар экспоната бу Оскуола книга почета кинигэтэ бу биһи музейбытыгар эмиэ хараллан сытар. Бу олох өссө эрдэтээҥҥи сэбиэскэй былаас баар эрдэҕинэ 1996 сыллаахтан саҕаламмыт кинигэ буолар. Көрөргө курдук оччотооҕу кэм тыына биллэр курдук ол кыһыл былаахтар, знамялар фоннарыгар Ленин портрета уонна көмүс солотуунан суруллубут «Книга почета» диэн суруктаах. Бу билигин маннык кинигэ арааһа көстүбэтэ буолуо, альбом. Дьэ, кимнээх киирэллэр эбит диэн эһиги боппуруоскутун ыйытыаххытын сөп. Бу арыйдахха кинигэбитин иһэн маннык. Оччотооҕу сэбиэскэй былаас киирбитин даҕаны халайааччыбытыттан Дьэ, бастыгы массыынан киирбит эбит бу Дьосковский Георгий Дмитриевич киирбит. Онтон бу иккиһинэн киирбит Фомин Матвей Матвеевич, Матвей Дмитриевич бу билиҥҥи педагогическай династияны саҕалаабыт киһи Фоминнар диэн бу элбэх кини оҕолоруттан элбэх ыччата бу учуутал идэтин баһылаабыттар. Олортон кини оҕолоруттан биһи оскуолабытыгар биэс оҕото үлэлээн, бу биэс оскуолабытыгар үлэлээн саҕалаабыт. Ол иһигэр учуонай буолбут Фомин Михаил Матвеевич уола Биһи оскуолабыт эмиэ үлэтин саҕалаабыта. Сөп. Киирбит Рагун Петр Петрович бастыыр сыллартан бу уонна өссө киирбит Шеркин Максим Константинович бу кини биһи оскуолабытыгар бу уһун кэмҥэ оскуолабытын туппут, үлэлэспит киһи буолан киирбит бу оччотугар эһи биһи көрүөхпүтүн сөп бу манна киирбиттэр эбит оскуолаҕа олус улахан көмөнү оҥорбут, учууталынан үлэлээбит, атын да үлэлэринэн үлэлэригэр сылдьыспыт үлэһит дьоннор киирэллэр эбит, үлэлэригэр. кыайыылаах-хотуулаах, ситиһиилээх дьон. Аны туран выпускниктарбыт киирэллэр, бу манна кэлин оскуоланы бүтэрэн баран атын үлэ-хамнаска эмиэ улахан ситиһиилэри ситиспит дьоннорбутун эмиэ киллэрэбит эбит. Манна бу кинигэ бочуот кинигэтигэр киирэллэр эбит. Оскуола кэмигэр улахан ситиһиини ситиспит оҕолор. Ол курдук биир оннук үөрэнээччинэн киирбит Скрыбыкин Владимир Прокопьевич кини наар Үөрэниэҕиттэн бастакы кылаастан бүтүөр дылы бу оскуоланы бүтэриэр дылы биэс сыанаҕа үөрэммит. Оннук оҕону эмиэ киирэллэр эбит оҕолор. Бу маннык элбэх уһун уһун кэмҥэ үлэлээбит учууталлар Маннык маны кэлэн ийэ музейга сырдаха бэйэт үчүгэйдик саныыр, үтүө өйдөбүлэ хааларбыт учууталларгытын көрүөххүтүн сөп. Манна кинилэр бу бааллар, хаартыскалара туох иһин киирбиттэрэ бу сурулла сылдьар. Кэлэн көрүөххүтүн сөп бэйэҕит бииргэ үөрэммит Үөлээннээхтэрбитин, холобура, бу Неустроев Ефоний Михайловнаны арыйдым. Кини биһи оскуолабытын бүтэрбитэ. Манна үгүс бииргэ үөрэммит оҕолоро бааллара буолуо. Бааллар бу Владимир Людмила Ильинична бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бу оҕолор киирбиттэр. Наар үчүгэй сыана үөрэммиттэрин уонна общественнай олоххо активнайдык кыттыбыттарын иһин киирбиттэр. Баар бу Портнягина Елизавета Степановна, кинини билин биир Кузьмина Елизавета Степановна билэбит. Манна уһун кэмҥэ бу олорон үлэлээн бу биһи детсадпытыгар уһун кэмҥэ үлэлээбит педагогическай үлэ ветерана буолар. Бу курдук бу маннык Алита Бажурова Анна Анисия Васильевна, Скрыбыга Степан Семенович Курдук Софронов Алексей Даниловы манна билбэт киһи суоҕа буолуо. Кини орденнаах тракторист, бу биһи оскуола эмиэ выпускнига. Ол курдук бу Андросов Иван Иванович киирбитэ, бу биһиэхэ үөрэҕин архитектор үөрэҕин бүтэрэн баран, кини өссө республика таһыгар Тыва республикатыгар тиийэн Кызыл куоракка архитекторынан уһун кэмҥэ үлэлээн, улахан ситиһиини ситиһэн, бу ситиспитин иһин бу биһиги оскуолабыт выпускнига буоларынан бу киирэн турар. Егоров Светлана Васильевна үгүстэр билээҕи бу оскуолабытын бүтэрбитэ уонна бүтэрэн баран үлэһит буолан баран кэлэн манна үлэлээн, бэйэтэ оскуолата үлэлээн Улахан ситиһиилэри кини бу өссө үөрэнээччи быһыытынан манна киирэрдэ бу бочуос үөрэнэ сылдьан оҕотук барытын наар үчүгэй сыанаҕа үөрэнэн уонна активнай олоххо активнай позициятын иһин киирбит. Алексеев Геннадий Гаврильевич бары билэр буолуохтаахыт. Алексей Михаил Васильев эмиэ билэҕит. Маны бу Биһи улахан улууспутун уонна республика биллэр бу үлэһит дьоннор. Алексей Николай Васильевич орденнаах сварщик, Билэҕит Василий Василий Егорович Харысхалы, биһи оскуола выпускниктара, бу барыта биһи оскуола выпускниктара кэлин араас үлэлэргэ улахан ситиһиилэрин иһин киирбиттэр. Билэҕит Иванова Сидоркевич Ольга Петровнаны киирэн турар бу бүтүн республикаҕа өссө Россия тиийэн биллэр үлэлээх-хамнастаах бу биһи айылҕабыт улаана туруулаһан туран бүтүн центральнай киин телевидениеттэн Амма айылҕатын көмүскээн тыл этэн турар дьону соһутан Уонна ол түмүгэр отуттан тахалаата биһи Аммабытын харыстаан бу билиҥҥээҥҥи да биһиэхэ кэллэҕэ. Киирбит киирбит Капитонов Семен Спиридонович биһи оскуолабыт выпускнига, учуутала манна кэлэн үлэлээбитэ. Билигин да бэйэтин төрөөбүт түөлбэтиттэн, улааппыт түөлбэтиттэн барбакка манна олорор. Тараканов Прокопий Осиповиһы журналист быһыытынан билэҕит. Кини биһи оскуола выпускнига манна киирэн турар. Ногумов Дмитрий Владимирович эмиэ билэҕит. Кини биһи оскуола выпускнига. Кинилэр бу биһи оскуолабыт аҕыс кылаастаах эрдэҕинэ бүтэрбиттэрэ. Ол кэнниттэн ким Амманан, Тааттанан салгыы үөрэнэ бараллара. Кини куруутун биһи оскуолабыт ыалдьыта, куруутун кэһиилээх тутуулаах кэлэр. Биһи оскуолабыт библиотекатын фондатын элбэхтэ хаҥатан, биһи музейбытыгар бэйэтин эмиэ кинигэлэрин бэлэх уунан, хаартыскаларын бэлэх уунан элбэхтик үөрдүбүтэ. Убайдыы-бырааттыы Иннокентий Николай Нестеров Иннокентий Васильевич, Нестеров Николай Иннокентьевич биһи бу туохта киирэн тураллар. Кинилэр тыа хаһаайыстыбатыгар улаханнык ситиһиини ылбыттара. Иккиэн орден кавалердара, үлэ орденнарын кавалердара. Онон бу кини Иннокентий аймахтарыгар иитиллэн Нестеров буолан хаалбыт. Бэйэтин бэйэтэ Неустроевтар. Ону Нестеров Иннокентий Васильевич бу тракториһынан кини үлэтинэн-хамнаһынан аатырбыта трактористыы сылдьан Николай Иннокентьевич бу ньирэйдэри көрөн төлөһүтэн онон ситиһиилэнэн сыралаах үлэтэ сыаналанан эмиэ кини орден кавалера, элбэх орден кавалера буолбута, биһи бочуот кинигэбитигэр киирбиттэрэ. Уопарга Кузьма Кузьмич уолу билигин үгүстэр билбэппит буолуо. Бу кини биһи оскуола выпускнига, биһи нэһилиэкпит олохтооҕо, Хомос нэһилиэк төрөөбүт, Мээндигэ төрөөбүт киһи. Мына уокаргаптар аймахтара. Бу кини юстицияҕа үчүгэйдик бэриниилээхтик үлэлээн, Саха сирин юстициятын миниистирин солбуйааччытыгар тиийэ үүнэн үлэлии сылдьыбыт юстиция полковнига буолар, подполковнига буолар. Оннук курдук бу мааҕын Герасимов Хрисан диэн манна аҕалара киирбит, билигин көргө курдук кыыһа Наталья Хрисанфовна киирэн турар. Бу юстиция эмиэ подполковнига буолбута. Манна биһи бочуот киниэбитигэр киирбиттэрэ старостиннар. Кинилэр биһиги оскуолабыт меценаттара буолаллар. Аҕалара, оҕолоро удьуордаан туран биһиэхэ оскуолабытыгар күүс-көмө буолаллар. Дорогуһун Артем Егорович эмиэ тракторист, үлэтэ үрдүк ситиитин иһин эмиэ уордьанынан наҕараадаламмыта. Терентьев Тит Иванович манна эмиэ киирэн турар биһиги оскуола выпускнига. Кини байыаннай үөрэхтээх, бу идэлээх, бу идэтигэр кини эмиэ подполковник званиеҕа тиийбитэ. Фомин Михаил Матвеевич биһи оскуолаттан пионер баһаатайыттан саҕалаан бүтүн наука профессора, учуонай буола үүммүтэ. Кини маны ЯГУ-га студеннары үөрэппитэ. Маны таһынан кини омук сирдэринэн сылдьан Англия, Америка улахан Университеттары баран бэйэлэрин тылларынан английскайдыы лекция ааҕан кэлэр улахан таһымнаах преподаватель этэ. Бу көрөгү курдук бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан киирбит оҕолор манна көрөҕүт Кузьмина Варвара Васильевна, Кононова Оксана Игнатьевна үчүгэй үөрэхтэрин иһин киирбиттэрэ. Ийэ учууталларбыт киирбиттэрэ Капитона Пелагея Петровна, Байнакова Тамара Дмитриевна. Биһиги музейбытыгар оскуола оҕолоро уонна бу олохтоох нэһилиэнньэлэрэ сылдьар буолбатах. Ол курдук биһи нэһилиэкпитигэр кэлбит, оскуолабытыгар ыалдьыттаабыт дьоннор сылдьан эмиэ биһи музейбытыгар көрөн-истэн, сэргээн, бэйэлэрин баҕа санааларын суруйан бараллар. Оннук бу биһи альбомнаахпыт баҕа санаалар, этиилэр кинигэлэрэ диэн. Дьэ бу манна кимнээх сылдьаллар? Бу биһиэхэ 96 сыллаахха Мординов Амма Аччыгыйа кыыһыга дьыттаабыта, ол кини хааларбыт суруга баар уонна бу Алина Васильевна Оконешникова диэн биллииллээх оччолорго ЕГУ преподавателэ, учуонай кэлэн эмиэ илии баттааһыннаах бэйэтин баҕа санаатын суруйан хаалларбыта баар. Ону таһынан бу биһиги музейбыт араас кэмҥэ үлэлээбит биһиги выпускниктарбыт сылдьар сирдэрэ, ахтылҕаннарын таһаарар миэстэлэрэ буолар. Оннук курдук кэлэн бэйэлэрин оҕо саастарын көрөн, истэн, хаартыскаларын көрөн үрдээн үөрэн, кыралаан да буолар кэһии тутан кэлэллэр. Онно биһи олус диэн үөрэбит уонна бу биһиэхэ бэйэлэрин туох суруктарын-бичиктэрин баҕа санааларын хаалларан бараллар. Бу холобура оннук курдук ааҕан кылгастык ааҕан иһитиннэриэм. Биһиги Сулҕаччы нэһилиэгин орто оскуолатын делегацията бу оскуола выпускниктара Никифоров, Рязанскай, Кириллин Соморсун орто оскуолатын музейга сылдьан экспонаттарын көрөн-истэн олус диэн үөрдүбүт. Оскуола коллектива үлэлээбит үлэтиттэн музей оҥоһуута ис хоһооно да олус баайыттан астынныбыт. Бу музей ыччаттарын инники олохторугар улахан туһалаах, үчүгэйгэ кэрэҕэ угуйа турарын туруо диэн баҕарабыт уонна илии баттаабыттар Никифоров, Рязанский, Кириллин. Аны Кэскил хаһыат редакциятыттан эмиэ кэлэ сылдьыбыттара, эмиэ илии баттаан бу суруйан хаалларбыттар. Кэскил хаһыат корреспонденнарын биригээдэтэ олус сэргээн музейы көрдө, хайхаата, астынна. Кэлэр кэскилбит сайдыытын саҕар үтүө кыһа буолары көрүөхтэн кэрэ көрөргө үчүгэй. Инникити үлэҕитигэр улахан ситиһиилэри сайдыыга баҕарабыт диэн эмиэ манна Иринцеева, Кондратьева, Васильев, Назаров илии баттаабыттар. Ол курдук манна бу ыраах Иркутскай куораттан кэлэ сылдьан биир выпускникпыт Тихонов Петр Спиридонович эмиэ кэлэн Манна биир музейбыт ыалдьыта буола сылдьан, бу мин көрөн-истэн баран бу эмиэ бэйэтэ санаатын хаалларбыт. Дойдум дьоно музейы саҥаттан тэрийэн, айылҕа олоҕун үөрэтэр сылдьаллара үчүгэй эбит. Мин санаабар, Майа холкуос Кэрийдэххэ, син тугу эмэ булуоххут, онно майаактар архивтара баар этэ, сайынын походтарга сылдьан көрдөөн, байымтайын диэн кини бэйэтэ геолог идэлээх, бу биһиги сайыҥҥы палеонтология отделын сэҥээрэн барбыт уонна ити бэйэтин өссө сэмэй сүбэтин хаалларбыт. Аны ол бэйэбит чугас эргиттэн эрэ буолбатах, Бүтэй Бүлүү курдук ыраах сиртэн кэлбит делегация эмиэ бэйэтэ уол суругун хаалларбыт. Манна суруйбуттар: Бүтэй Бүлүү Бүтүрбэй күөнүгэр бүгэн саһан улааппыт кэнчээри ыччаты кэрэҕэ уһуйар кэскилин түстүүр кыһа салайааччылара, Үөһээ Бүлүү оскуолаларын директордара Соморсун орто оскуолатын сайаҕас дьонун айымньылаах үлэлэрин астына көрдүбүт, ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар Кыыс Амма кэрэ дуолун кэрэхсээтибит, иһирэх эйгэтин биһирээтибит, дьоһуннаах түмэли тэрийбит ытык-мааны үлэһиттэргэ ааспыты анаарар, кэлэри кэрэхсиир, олоҕу ситимниир алгыстаах үлэлэригэр барҕа махталбытын тиэрдэбит, бары үтүөнү баҕарабыт, үөрүү-көтүү аргыстанын, дьол-соргу кынаттанын диэн бу хаалларан барбыттар. Аны бу сорохтор хоһоон суруйан хааллараллар эбит. Көрүн, аатырар Алданнаах, көмүстээх, дьугдьуур хайалаах Уус Маайа сириттэн Соморсун орто оскуолатыгар итии-истиҥ эҕэрдэ. Үүнэр көлүөнэни үтүө үгэстэргэ үөрэтэр, кэрэҕэ тардыһар кэнчээрилээх ыччаттаныҥ, төрөөбүт төрүт буоргутун, алааскытын, сыһыыгытын, үтүө-мааны дьоҥҥутун үтүөҕэ-кэрэҕэ өссө да үөрэтиҥ, сиргитин-уоккутун харыстаабыкка курдук араҥаччылаан Седалищева Прокопьева. Дьэ ити курдук ийэ маннык элбэх аахтахха Элбэх киһи бэйэтин баҕа санаатын суруйан хаалларбыт, ол курдук араас сирдэртэн. Оннук өссө биир киэн тутта уонна көрдөрүө этибит, өссө ити ыраах улуустартан эрэ буолбакка, кыраныысса таһыттан кэлбит ыалдьыттарбыт эмиэ бэйэлэрин бу музейы көрөн-истэн хаалларан барбыттар. Ол курдук биһи бу баҕа санаа альбоммут бэйэтэ санаатын хаалларда Францияттан кэлэ сылдьар Анри Паже. Ол кини бу сурук суруйан хаалларбыт «Je suis très honoré de tout ce que vous m'avez montré ce matin. Vous avez très trésor. Conservez-les précieusement pour votre culture. Bravo!» диэн бу бэйэтин Францияттан кэлбит ыалдьыппыт хаалларбыт. Бу былыргы олох экспонаттарбытыттан саамай былыргы бу экспонат дии саныыбын бу 16 үйэтинээҕи үҥүү. Бу үҥүү Арыылаах сириттэн көстүбүт. Егор Петрович Горохов оҕолору илдьэ Арыылаах сирин тэрин алаастарын кэрийэ сылдьан булан ылбыттар. Или 68 сыллаахха, 1968 сыллаахха буланнар ол музейга туттарбыттар. Үҥүү бу бэйэтэ саамай кылаан чыпчаала тостубут, саамай үөһээҥҥитэ тостубут, икки өттүнэн бииллээх сытыы, билигин да туттахха сытыы, сытыыта биллэр. Уонна өссө бу арааһа кэлин оҥоһуллуон сөп, бу маһынан хаа оҥорбуттар. Ону уга сылдьаллар эбит. Хаата баар, ону бу кэлбит сылдьыбыт дьоннор бу хаатын сэҥээрэллэр, эһии үҥүүгүт хаалаах эбит диэн. Оннук курдук. Уонна уга мас, мас уктаах. Курдук. Маннык баарылаахха баара зато кэлин буга ол сэриилэр бүппүттэрин кэннэ кыргыс кэмигэр иин арааһа туттулла сылдьыбыта буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Олор кэннилэртэн кэлин булчуттар улахан кыылга, эһэҕэ бултуулларыгар туттубуттара сөп тайыы курдук, тайыы диэн ааттанан онно туттуллуон сөп туттубуттара. Ол иһин баччааҥҥа да кэлэн син туттуллар буолан маннык хаалаан ииннээн үчүгэй уура сылдьыбыттара өссө эбит. Бу үҥүү ол туох Мээндиги арыылаах сиригэр-уотугар Мээндиги диэн өттүгэр баар Кыынньаммыт диэн обургу алаастан көстүбүт. Онно кэлин историктар, үһүйээннэр, номохтор да кэпсииллэринэн ол Кыынньаммыт алааска бырааттыы бөрө бөтүҥнэр олохторо эбит, олорон ааспыттар эбит. Билигин ити Бөтүҥ нэһилиэгин төрүттээбит дьоннор бу бөрөбөтүннэр тустаны кэпсээтэхтэринэ историялаах, ол наахаралары кытта иирсээҥҥэ кэпсэнэр бөрөбөтүннэр, наахаралар кэлэннэр ити биһи арыылаахпытыгар тахсаннар, онно тахханы бөрөбөтүннэр Сэттэ ини-бии атын сиргэ бултуу-алтыы үрэххэ тахсыбыт кэмнэригэр кэлэннэр дьиэлэрин уоттарын уоттаан бараллар, биир тэтиэнэх уолларын анаан-минээн ыҥыран таһаараннар эккирэтэ сылдьан үҥүүнэн ытыалааннар өлөрөллөр. Дьэ ол онно ол кэпсэнэр бөрө бөтүҥнэр олохторуттан көстүбүт бу үҥүү баар. Оннук онно ону биһи арыылаахпыт ити эмиэ бэйэтэ эмиэ туспа история кэрэһиттэрдээх. Оннук биир кэрэһитинэн бу кыынньаммыт алаастан көстүбүт үҥүү буолуон сөп эбит диэн бу биһиги сыаналыыбыт. Бу туһунан оҕолор араас ааҕыыларга кэпсээбиттэрэ, эмиэ сэҥээриини ылбыттара.